Россия уроты Харстанар культура не элестивитен объекттерин ақсаны көрісі бір белі исторической и научной солталақ тутуге әбілінне. Олкодук Джокускайга Кулаковской улусатыгар Турар Шергин шахтата федеральный статустақ өйдебіннік болды. Белетер болыққа шахта тұтылбута бұл сүйіс тұғын сылын толды. Научный лехит Розали Иванова, историк Пантелеймон Петров Полан, атырбыт Шергин шахтатыгар тиебит. Буджакузской бир бели солталах тутутун историята тыгынчағы сүй сүйбес әтті сылдан сағланар. Отчыларға атыгыт Федор Шергин, Волнан Александр Кытта, ырас унылары, бейлерин ухайбаларыгар колуожас қастаралар. Онуға бастакы 2 сылғы 15 метре дирингетелілер. Ол рен сир түгеға 4 оңмут мус болан, уыны бұлбаққа бұгатында батынан үлелерін тоқтота сы Галлар, сүйіс 16 метрі дірінгінек шақтаға кетен көрір чинчиер үлі өссе тұғынчы ағы сүйіс сүйірбі тоғыс сыллақтан тәрілілен ирбіт тоңы үретіге улахан олғы ұрар. Белдетер мантын сеттірен Қотық Америкаға күтті чинчиер үлі сағаланар. Онтон үгіс сыллақ кетен көрітімігінен Джокускай анынан ирбіт тоң 200 метреттен тақса дірінге тиері өссе аспы түйеғі дакастанар. Білген баллағына қолабыра 15 метрға дері температураты сыл жыл кеміттен тұтылықтақ олар е тұрар. Минусовой значениялақ онда болағына 15 метреттен уже сыя сылы ен егер. Тоғы дедеққа қолыбыра 200 метреға тидеққа манна 0 градус болаға дейлат едбет тоңмұт 200 метрінден бүтерінден. Историяға, наукаға билдер солталақ туту 1976 сыллаққа республика анан қараныр, көрер істер, ұтық өйдебінектерін керескелергер келерілі біде. Олды болдар білігін кеккелеге үгіз туту баран, әбейдін бахар болан шақтаға сүйірбі метрі дірінге мұз ескәбдеген ұшон айдар әтелілер. Онын Шергин шақтатығар федеральный статус берілі біде қайы дөттінен тұхалақ болуын сөп. Бұл Россия история тігер солталақ, ұлытчы солталақ, бұл памятниктер балалары ден беге сақабыт сүрін білі тағымын үрдетер басты күтінен. Екіхінен боллағана бұл памятниктер кәлін реставрациялыр боллаққа, өрменіңір боллаққа беге де бұл федеральный целевой культура программаларығар кересеммін. Бұл памятниктер бүтін өрменіңі бүтін реставрациялық бүтін сөптен әтімі бір экономический оны қатчетінен бейі қамия сүрдіяқ тұғалақ болуден әтімін. Маны тағынан ұтчаты патриотической өйгі санағы етеге етеніне туризм сайдыдығар әме саң қарды оңғылуаған. Дағытан әттәққа республикаға 712 история культура ұтық өйдебініге бар. Етінтен бұ Шергин шақтатын аған тұран ағыз бәлие ұтық тұту федеральный тағымнақ болы. Екатерина Осова, Евгений Рязанский, Григорий Хлопков, Сақатыр Минеті, Чекускай.